Já, hún er komin til mín, Edda Falak. Bók? Ég var ekki út bók. Já, geggjað. Og hvað er bókin? Herri, hún er bara það sem ég vilja vita þegar ég var yngri og hvernig maður svona vinnur sig í gegnum áreiti og hatursummæli og fer aðeins inn á ofbeldissambönd og já, bara hvernig á að standa með sjálfur sig í gegnum allt þetta. Já, nú ertu hún rithöfundur, það rosalegt. Já, ég held maður þurfi nú að reynda að gefa tvær bækur til þess að verða rithöfundur, okay. En ég á leiðinni. Út á leiðinni þangað og spennt að taka þátt í jólabókaflóðinu. Heldur betur, sko. Til hamingju með þetta. Takk. Five.